Agsardeng ka man iti Rush TV agkapsat. Denggen ti Masakbayan Radio, ta uray iti tunggal istorya, adda ti pag-asa ken pagayat. Mama, agawid tayo kuman. Nagpapanawan dagiti nakitabon ka ni Papa. Lisa, anak. Husto ko man. Di kayo nagsangit, Mama. Ni, sino nga tayo lalaki? Apay adoy matla pumanawan. Italaga nakitak dayta. May kangarudan. Agawid tan. Mabit lang, Mama. Kasaraytak la dayta lalaki. Ani, kunakno da talaangan tada dito'y ayan tinakaita naman ni Papam. Mabit lang, Mama. Excuse me? Nadlaw ko lang. Itay pa nga da ka dito'y nakaita naman ni Papa. Amam ka dito, amak? Siyak ni Julius. Anak-nak mo ti amam. Ha? Anya dyan ang ko akinunam. Anak na ka ti asawak. Awan ti intensyon ko amang gulo. Kaya't ko kumalang ngayam amo ti bagig. Diyos ko. Saan ka nga mo? Kad nakarkaro asaan ka maawat akabsat ko? Lisa, bayam kumapay ngagpalawag ni Julius. Ha? Uncle Danny? Amamom dahi ta lalaki? Wen, katagpay so ti bagbagana. Siyak ti makaamoy ti amin. Kaya't mo asawan, Danny. Amom nga da sa bali nga anak ni kabsat mo. Kat saan mo nga imbagbaga kada kami? Pangasiyo, saan kayo kumanga agsubang? Diyak nagayatan ti kastoy a kinataok. Diyak nagayatan na di makilak nga awan amak. Kat, basol mi dayta, kasta ka di? Saan? Ngam diyak mo't pakabasulan ti kaadak ita ditoy. Diyos ko, hanyan da ito'y apagdang. Nagpaiso kabsat ka. Sa dino ti ayan mo, idi kasapulan na ka ni Papa. Agwalwala nga kiti kalsada. Kabayatan di panagmaadyo at napinta sa pagtaangan. Addaak iti kalsada. Agsapsapulak iti pakitaggadak. Tapno da pagbiag. Awan bibiyang may tibagbagam. Pumanaw kan, saan da ka kasapulan dito eh? Jack Maklon, Mama. Jack Maklon nga dapay sa bali nga anak ni Papa malaksid kanyak. Anak, saan laang nga si katinasakitan? Uray siyak. Siyak nga asawa na iti 30 atawan. Ipag. Manu atawan alinuko na tayo ni Papa. Manu atawan a pinagbalin na tayo atanga. Asino ti mangi pagarop? Akalaat nga damaam-amu tayo aputot day di Papa. Iti mismo at tabon na. Lisa, kaanakan. Diyak kumamot pa dyan, anak. Ngamitay ming-ming-mingak na imbag day dyan lalaki. Kaing ingas launay day di Papam. Idi ka bambanwagan na. Mama, saan nga umdas day dyan pamanagnak nga isukat kabsat ko? Lisa, kaanakan. Ipag, nabayagan na kaya't kung ay bagada ito kada kayo. Naman niya, Uncle. Pinilim tinagulimak. Kabayatan na al-alilawan na kami ni Papa. Pakawanandag. Ngamjak kaya't madadaal ti pamilyayo kadagidi apanawan. Patpatgan na kayo unay day di Papam. Nupod nung ay patpatag na kami. Apay ang naaramid na ti kastoy. Apay ang kinabaalan na ginuliban ni Mama. Lisa, agkalma ka kuma. Lisa, anak, pang-aasim. Agkalma ka kuma. Awanan day di Papam. Ang mga nukasayaatan no aklunan tayo laangan. Saan, Mama? Jack Maklon day to eh. Kat iti ka anuman. Jack
Tumaaklon nga dapay sa bali nga anak ni Papa. Iti rin nabii nga agmaymaysa kamat maturog iti siledmi ka ni Papam. Ikagkagumaak alagipan, no kaano anang rugi alim mamiis kanyak day di Papam anak. Awan basol mo, Mama. Ni Papa tinanggulibkan ka. Ngam asawa nak ni Papam. Apay ajak pulos na dlaw. Kan kasano anamati ak kadagiti ibagbaga na arason. Tunggal saan nga agawid dito'y balay. Gaputan na mati ka itinapudno a panagayat. Gaputa patpat ng unay day di Papa. Lisa anak, aday pudnukan ka. Ha? Anya day ta, Mama? Idi naidalitan day di Papam. Ada na ibaga na kanyak. May papan iti kaadda ti sabali aputot na. Anya, apaya din yung imbaga adagos kanyak. Gaputa impagarup ko no agam ang mga ulaang day di Papam. Gaputa namnamaak asaan apudno. Gaputa mabutangak iti sakit, aposible amariknak, no bilang taagpayso. Isumat lagayam. Asan ka unay anak laat, idinyam amuna ti bagina day at Julius? Nalabit agaputa imunan ang naibaga kanyak day di Papam. Ngam kasi tinakunakon, nang namnama akasaan apudno. Mama, katita, jak amuno anya tinasaksakit. Ti pananggulib ni Papam kanyak. Wano ti kinapudno. Asaan kun amasidir? Adya kun maipapas ti gurak ken kuana. Saan mo ta masapul aguraang, Mama? Ngam di na kayat asawan amasapul nga aklunan tayo adagos ti kinapudno. Imbubus ko ti intero panawod ko iti amam. Iti pamilya tayo. Ngam iti likudan day ta. Adda pa'y gayam sa bali a pamilya ni Papam. Awanan day di Papa, Mama. Datayo laang ng tinabati. Nagsakit anak ko. Diyak mailadawan ti marikriknak. Ita nga awanan day di Papam. Santurimwar ti palimad na. Di kagdanag, Mama. Adda aklaan dito'y. Duwata amang sango iti daytoy apan nubok. Uncle, kaano pa nga amoyo ti maipapan ka ni Julius? Nabayagan, Lisa. Kabambanwagan pa'y laeng ni Papa. Imuna na yanak ni Julius. Sakbay nagkalaysada kan ni Mama. Anya? Oh. Kayat mo asawan, Dani. Adagaya man anak na, sakbay ang nagkalaysa kami. Wen ipag. Ngam napasamak laang daydi, gapu iti may sa Arabia na labas ti kinabartak na. Diyos ko. Isumat lagayam nga adadag iti gundaway nga awan ni Papa. No adadag iti espesyal nga okasyon, kas kuma iti Paskwa. Kanayon nga ibagha na idi, nga adda ka no business trip na iti sabali a lugar. Nalabit nga iti lakit di lugar da Julius kan ti inana ti papapanan na idi. Takas tamat tinakuna na kanyak maipapan iti palimad na. Katawan ti inaramid yo, Uncle.
Na ito radyo tinagulimag iti naunday a panawan. Lisa, pinaadas ko a kinasarita day di papam. Imbaga ka saan narumbang tar aramiden na. Ngam di nakimpangag. Tasikon kan kwa na. Di na kanu kaya tatalikod ante responsibilidad na. Ngam di namat kaya ta madadaal ti pamilyayo. Isumot lagayam. Nga dadagiti ka nito akas na nakaadayo ti nakaiturungan ti imatang na. Panagrik kat kaslaawan di ti balay. Kunak no mariribukan laang gapo iti trabaho na. Ngam kayam. Ipag. Di kay laka din na asyan, idi kada kami angkel. Nangruna kan ni mama. Kinapudno na kaanakan. Inaldaw amakon konsensya aksipod na amwak ti amin. Ngam pinilig tinagulimag. Kat day tatidak kalabidot anaaramit ko. Ado atawan tinasayang gapo iti dayta kinaulbod. Apay nga italaang nga impudnob ti amin, Dani. No kaano analadawan ti amin. Pakawanan dak kumaipag. Kaanakan, Lisa. Maawatak mo bilang kagurad akong gapo iti palimad ti kabsat ko. Ngam sapay la kumata mapakawandak mutlaeng. Sapay la kuma. Jak amo, noon niya ti rumbang amariknak iti daydi akanito manang Emmy. Rumbang ko mga agladlading itak idi, gaputa ka itabtabon launay daydi papa. Ngam naglalaukan ti riknak, gapu iti naduktalan mi apalimad. Ultimo ti rumbang amariknak idi para kan ni ulitag ko adani, jak maawatan manang. Yik-ikis ti panunot ko aguraak ni Uncle Danny, gaputa nagilimad kada kami. Ngamyar arasaas mo't tiriknak, nga awan basol ti pangamaek, tano panunutan anaimbag, at damot kinapudno ti rason na. Posible amarakrak ti pamilyami, no nasapsapa anaamuan mikan ni mama ti palimad day di papa. Agingga nga iti maysa nga aldaw, ginagaran na kami ti putot day di amak. Nalabi ta sana ka-welcome dito eh. Ngam sana rumbang aguli makaklatan. Awan ti karbang nga agsaw iti kasta. Nang runa no si sasangot ti inak. Jak pinili ang maitawa ka kastoy. Jak mo't pinili nga ilimod na kada kayo day di papa. Ngam ti kayat ko, bigbigan takmat ko ma. Kayat mo abigbigan da ka? Itatapin mo sayon day di papa. Mangmangag mo ka diti bagbagam? Sa anak nga may dito itap na mangriribok. Kaya't ko lang nga ilaban ti karbanghak. Saan nagapo iti kinabak nang no apay nagpakita kon. No dikat gapo iti kinataok. Pues, apay nga rod anadakamat mo ti kinabak nang no saan akwarta ti al-almanam? Tinak ngamin maawatan. Awan na pulos ti naibati kanyak day di papa. Pudno adim makilak iti rigat. Ngamjak almanin apulos ti kinabaknang. Nalakalaang parakan ka nga isawang mo dayta. Ngam sa anak abasta mamatikan ka. Sikalaang ti makam mo, no anya ti pudpud no aramtam. Maawatan ka.
Katadakan ka no dinak patyan. Talaga ang maagak. No apay ngamin nga imayak pa ilang dito'y nga ure amo ka masakitan naklaan. Talaga amaag ka. No pagarupem nga aklunan da ka nga agbalin akamang ti pamilyami. Nasakit dagit isaw-sawang mo. Nga molitag. Jakal almanan ti kinabaknang. Tikid-kid daw aklaan. Bigbigan da kumamat aputot day di papa. Barang no mapunasan ang mabimpinsan ni Derek nak ti kinapudno. Maipapan iti kinataok. Lisa, balasang kau. Puno ka di jay nadamag kau nga adta ka nun nagparang aputot day di Rodolfo iterwar. Wan nga rod tata. Kat di mi pulos ni namnama day ta napasamak. Ay una yan. Nakasingsing put day di amam iti panagkita dagiti kalukaran tayo. Jakla pag-arupan nga damat gaya mintalimang naapalimad. Napalalo mo ti panakaklaat mi ka ni mama. Idinadoktalan mi day tata. Ay kanta na ti plano yung ita may papaniti day ta na doktalan niyo iti inab. Jak pa'y kaya tapagsaritaan ti may papaniti day ta. Saan pa'y analawag ti amin tata? Ibagbagama ti daduma kalugaran tayo, masapul mapatawidan matikabsat mo iti ama. Umandugot ka kad iti dayta, Lisa? Diyak ka mo, tata. Nariribok pa'y ti amin. Diyak pa'y makapagpanunot iti nasayaat. Sapay la kumata maornos yu ti amin. Taawan ti nasayaat nga itdan tigura balasang kau. Makaamuditan, tata. Makaamuditan. Agsasarita tayo kumay tinasayaat, Lisa. Julius. Mama, amo mo ta nagrigat kung aklunan ti may papankan ko, ana. Lisa, anak. Di ka madanagan ta maawatan ka, ading ko. Di nakawagan iti ading, ta saan ka akabsat? May sa adara tagtartaray ka tagiti orat ta. Dara? Day talaang ti pagpanpanakkel mo? Ngam di mo amunoon niya sakripisyo tinagdalanan ti pamilyami. Lisa, anak. Di nak mababalaw no kastoy man ti kinagubsang ko ita, mama. Tadyak pulos maipapas a panunutan. Akabayatan ti panagledleddaang ta kadagidi gundaway akaawan day di papa iti denata. Adagayam sa bali a pamilya a parparagsakan na. Nagbidot kay ti dayta. Ta saan kami ang nagbalin a naragsak? Idi dumakdak galak. Saan na nagpakpakita ti amak? Awanan na pulos ti suporta na kanya kalpasan ti sumagmamano adara sa panagpakita na kada kami idaubingak pa'y. Katita, kayat mo ti agsingir? Kayat mo nga aklunan da ka akamang ti pamilyami? Tapno addamot tawid mo? Jak al-almanan nga aklunan dak. Kayat ko kumalang irespeto dak. Abigbigan nyo ti karbangak. Katsyak, ayan ti serbi ti karbangak. No itulok kulatan ang mapasamak dagiti kayat mo ang mapasamak. Lisa, anak. Amok nga agpapada tayo ita mariribukan. Agpapada tayo ang masaksakitan. Ngam agdadata ti kinapudno. Asaan abasol ni Julius ti basol day di amana.
Maawatak, mama. Amin tayo dito'y kat biktima. Ngam apay ada tayo laang tirumbang agpabusoy. Gaputa awanan day di amata. Awanan ti mabaling ko apagdamagan. Da kayo laangan tinabatbati. Kat day ta tinasakit. Gaputa oray awanan day di papa. Masaksakitan tayo pay laang apada-pada. Agiaman na, napinastrat na dito'y pagtangan niyo. Kasi tinakon-akon, lulanak ni Julius. Kaya't kulako mga ilawlawang tibiyang ti apukok, nuapay ang nagpakitaan ka na kayo. Kinapudno na, saada kaya't ti ina ni Julius, nga agparangpay ka na kayo ti apukok. Anya? Nga maapay. Gaputa nagbutang ti anak ko. Amo na nga awan laban na kada kayo. Sika ti legal nga asawa day di Rodolfo. Baknang kayo. Ngam ti anak ko. Anak laeng ti adakan ko na. Apay nga italaeng tapimusayin ni Rodolfo. Sa kayon to nagparang. Kaya't kumadya anak ko tinauli makapanagbiag. Ngam ni Julius, kaya't naatakwatan ti pudno a kinatao na. No asino ti amana, no sadino ti naggapuan na. Kat ti kasukat na, ti pan nakariribok ti pamilya a naulila day di Rodolfo. Ay, dispensarin nyo lakuman. Saan nakagkidkid daw iti dispensar para kini Julius nga apukok? No di kat para iti anak ko. Ti ina ni Julius. Gaputaging gaita. Nagdagsan pa'y laag abakbaklayan na tinapasamak. Amo nga awan karbangan mi nga agpakita ita. Ngam kaya't milamamuan nyo. Analadingitan kami ba't iti ipupusay ni Rodolfo. Nagsakit a panunutan. Amay may sala at tao tigapuanan ti pan nakapasakit tayo. At daditaan, gabsapay lakuma, tamapakawanda kami gapo itinapasamak. Katsapay lakuma, tamaaklon nyo ni Julius nga apukok. Basta-basta ti saem, agapuanan ti panakaamamumi ka ni Julius manang Emmy. Talaga analaos apungtot tinariknak para kan kuana. Ngamjak mat ilibak, nga adda paset ti pusok amang ibagbaga, nga awan basol ni Julius itinapasamak. Kat saan arumbang aguraan mi. Nakarkaron ang nariribukan na, gapu iti aglalaukan ariknak iti daydi agundaway. Agingga adimtang ti kanito, ajak pulos impagarop, manang Emmy. Mama, nakitam ka di kawas ni Julius iti naudi pa nagsasarita tayo. Abot ti sapatos na. Kanti kawas na. Madlaw adaanan. Wan anak, nadlaw ko ba't dayta? Diyaka mo no maasyanak kan kwa na. Uwan no anya ti mariknak.
Saan nga ta nakababain? Nagbiag tayo ang naginawa? Ngam ni Julius kat saan? Idi, ti amok, dua talaang a pamilya ni Papa. Ngam ita, kasladya kun amuno asino at talaga ni Papa. Saan mo tamasapol nga aklo na maadagos ni Julius, anak? Gabsapay la kuma, ta saan mo matakadurman? Gapu itinaggapuan na. Nagrigat, Mama. Sana kas Karina. Ngam idi nakita ka rimor itiri daw ti balay tayo ni Julius. Kasla, di magsantiriknak. Amang ano daytan ti mangipasibunaag. Amasapol alipata mon tiguram ken kuana, Lisa. Diyak kaya tigulo, Mama. Diyak kaya ton ti Riri. Ngam kasanuno ti rantana laeng kat alaan na ti bingay na iti kinabak ng anapanawan day di Papa. Sika mismo ti makapanagnak iti dayta anak ko. Ngam ti saludsod. Kasano no nagbindot ka laeng iti panangipapan. Diyak ka mo niya ti rumbang asawak, Mama. Mati kawak at talaga. Naimbagtaada ka, Julius, anak. Mabalin ka kadiya ka sa Rita. Sige, tita. Ngam, no may papanititawid ti pagsasaritaan tayo. Maawatak no sa andak kayat na ipayan. Saan aday ta ti kayat ko pagsaritaan ta? Nabayag a pinampanunot ko. Noromba nga aklunan ka. Ngam kinagpaiso na. Kagurak ti amam. Saan asi ka? Maawatak, tita. Jakmat na gayatan da ito'y. Amom, ado dagiti nadlaw kon kani Rodolfo idi paylaeng. Ngam jaking kan kano. Ngam idi danda ni pumusay. Kat inaklon na nagbasol kanyak. Nga da sa bali a babae na. Kaslaada ng bagsul kanyak iti daydi a kanito. Jak may ladawan, noan niya sakit tinarik nayo, tita. Tilinak amyo. Posible, anadagdagan pa iday taga pwede pa nagpakitak. Ngam kayat ko lang amayam amo ti bagik. Isong enterturod ko ti imay, simango kada kayo. Anak na kamot ni Rodolfo. Katuray na sakit nga aklunan. Adakar bangam amangam mo. No asino tinagtaudam. Agyamanak. Uray kastoy lang. Naragsaka kon. Umdasan da ito kanyak. Tsaka mo no kabailan ka nga ibilang nga anak ko. Ngam bigbig-bigag ti kinataom. Oray sanda ka maaklo na dagos. Pagyamanak latta, ti panang bigbig yu kanyak. Saan kaya mapabasol no kastaman bilang ti marikrik nayo para kanyak? May salaang ti dawatagkad ka, Julius. Saan mo kumaga itulog? Amadadaal ti relasyon nyo itinabat-bati pa'y apaka naglagipan ka ni Rodolfo. Ni Lisa, urnusam ti maipapan kada kayo. No ka ba alam? Amoklatan, simangbay ka ditoy. Tapno dawatom ti bingay mo itinapanawan day di Papa. Saan ka di? Saan lang nga dayta? Kaya't kayo amam-amo na imbag.
Kaya't ko masarakan ti pasat ti kinatawak anabayagan anapukaw kanya. Nagsaya atan? Itatapin mo sayan ni Papa sa kanto nagparang? Gaputa kayat ko ti mga barwanan. Kaya't ko asyak ti mangsulnit kadagiti nagkurangan ti amak kaninanang ko. Kat ti maalang atawid iti naibati asani ko day di papak ti sungbat day taatartari gagayam? Amak mo't ni Papam. Oray binaybay anak. May sa adara tagtartaray ito orat mi adwa. Di mo amunoan niya tinapasaran mi iti si bibiyag pa day di Papa. Kadagiti rabii asaan nga agawid. Dagiti luwan ni Mama ang nagarubos gapukan ni Papa. Kat di mo matamunoan niya tinapasaran mi nga agina. Gapu iti kaawan day di Papa. Dagiti panawon akasapulan mi ti presensya na ngam saan ang nagpakpakita. Kabaalam ka di nga ilaban day to'y. Uray amom amasakitan kami kan ni Mama. Diretsahan ka. Wen, gaputa saan lang agaputa ito ititawid. No di kat kang runaan iti respeto ken panangabarwanan. Adto'y dagiti papeles amang ibagbaga. Nga adabingay mo kadagiti napanawan day di Papa. Agyamanak. Diyak amo no, kasanong agyamanak kan ka? Saan kang agyaman? Diyak inaramid day to'y. Gaputa maaklon kan aparte ti pamilyami. Inaramid ko laang day to'y. Tapno awanan ti gulo ang mapasamak. Maawatan ka. Diyak amo no kabaalak. Nagsakit a panunuton ti inlimad kada kami ni Papa. Ulitak. Pasensya kayo lakuman. Katagyaman na kada kayo ka ni Mamam. Awan anyaman na, Julius. Kat pasensya kan. Ipaayab ko ma iti umno a panawon ni Lisa. Tapno maaklon na ti amin. Di kaya agdanag, tita. Kat ulitak tagyaman kada kayo. Di kay kaya't apasakitan. Kaya't ko lang ang maamuan. No adamot lapasit ko itinapanawan ti amak. Pasensya ka mutan. No jak pa'y amuno kaano ak anak kasagana. Mabalin aday to yung tirugina. Ti kinaawan gurang-gura mapasamak. Nakasagana kang agoray, Lisa. Aging gaamaaklon naktumatlangan apasit ti kinatao day di Papam. Mga baruhanan tayo. Awan ti mga yat iti sitwasyon nga ayan tayo ita. Kat mabalin asika ti makagapo, Julius. Tapno maaramid mi ti mamakawan. Agyaman na kada kayo, tita. Kat ulitak. Uray pa'y no addan dagito'y apapeles. May papan ititawid ko iti amak. Kaya't kung matapanagnakan ita kada kayo. Napudno aki di insawang ko. Asaan kong alalmanan ti kinabaknang. Iso adag ito'y apapeles ngayon sa gana yo. Isublik mutlaan kada kayo. Takayat ko apanagnakan. Akayat ko lang abigbigan nyo ti kinatawak. Jak pulos almanan ti kinabaknang anapanawan day di Papa. Timasakbayan ni Ilocano Radio Drama, agdengdengag kami dito yagyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat kenamin nga kailian iti asideg kenadayo, anang ipay iti panangipateg. Night, mawag ka din di anak mo. Saan pa'y nga rod? Ang mga numakumi-kumi ti trabaho na Sa paidanda ni agpaso ti kontrata na iti amo na. Nay, kasta aya. Amangan nga ron no ado ti asikasun na. Anya ti kunana aya. Agrenyo pa'y iti kontrata na. Jackman ambo,
Tasaan pa'y mo't nga imawawag. Tinaudi ay awag na, kat idimbaga na nga agpasukan nun ti kontrata na. Kunak mo't nga agawid nga roda na. Kuna na mo't apagpanunutan na pa'y kanaw. Sa bagay, adakan kwa na dayta. Ang umdimot kuna na anasaya at mat dagiti amo na aya. Ang mga nagpirma manan iti baro a kontrata. Orayan talatan ti awag na, tapno maamuan tano anya ti plano na. Muna, kasta lang arodan ti aramidon ta. Hello, Alex. Hello, Rona. Masaya din mawag ka. Maidiwak una yan kan ka. Si Kalaang aya. Oray siyak mo ta? Oh, kumusta kan? Masaya at mat. Kapapit mi lang ka dagiti mulak anak natin. Impatulod ko ni Jicindaan dagiti saan na naalat may nagangkat. Apay, aduunay aya tinaapit yo. Wen, Rona. Ay, swerte nga rin ti habit ita. Ganda nga ato pa iti presyo dagiti natin. Isa maragsakan ultimo dagiti kakadwa ka nagbula. Ni, nagsayaatan ngay? Un Ay, un gayam. Di mo taglepasan ti kontrata minto no may abulan? Anya ngay, nakapagpanunod ka din? Nakapagdesisyon kan, may papaniti pagbagakin ka? Talaga ka di adisidido kan nga ikalay sanak, Alex? Wen, Rona. Iso nga gawit kan. Di ka nag-renew di kontratam, kat kasarita tandag iti dadakkel mo, may papaniti panggap ko amang ikalay sakin ka. Sige nga, Rod. Umanugot akon iti singasin mo. Makikalay sa akon kan ka. Ay na, agyaman ako na, Rona. Talaga kami nakayat kumutentag pamilya. Uray siyak mo't, Alex. Kat nagasatak, tauray agin na dayuta, nagtalinaad ka na pudno kanyak. Gaputa ay ayatin ka unay-unay, Rona. Sige, taibagak iti amo ka sa anak ko nga agrenyo. Tapno makasapol iti kasukat ko. Kat iyawag ko matan kadananang kantatang, ti plano ta apa nagkalaysa. Hello, Nanang. Hello, anak ko. Ay, nasayaan man tayo mawag ka. Medyo na ba yung basit adi kay mawawag Pasensya kayo, Nanang. Ado amin tiyas asikaswag. Amoyo mat nga agpasunti kontrata. Sa bagay. Ay, anya nga iti plano, anak ko. Agrenyo ka ka di manad. Maikatlo na itano kas kasanaw. Nakapagdesisyon ako, Nanang. Saan ako nga agrenyo? Agawid ako dita Pilipinas. Kasta ka de. Ay, kat nasaya at mutno kasta Rona. Nabayag ka mutno nga dita Hong Kong. Ada ko maibagak kada kayo, Nanang. Kat makaamo kayon ton amang ibagakan ni Tatang. Anya da ita anak ko? Nanang, plano min ka ni Alex ti agkalaysa, inton agawid ako dita Pilipinas. Makikalay sa akan? Ay, adakan ka na ita anak ko. Anda ka mutan iti husto nga edad, tapno ang desisyon. Daita tinapagsaritaan mi ka ni Alex, Nanang. Ay, sa bagay, awan makunami ka ni Alex. Nagagag nagtrabaho, kanasingpot pa'y abaro. Agyaman nakta magusto nyo mo't ni Alex sa para kanyak, Nanang. Orayan nyo harot ti panagawid ko. Kat ni Alex ton ti mangsukon kanyak iji airport. Lakay, ada ibagakan ka. Imawag itayon ni Rona. Kahit kumusta mo't di anak mo,
Hay kat nasaya at latamot Anya jay ko na mga ibagam. Agawidan ni Rona. Saanan nga agrinyaw iti kontrata na. Ay kat nasaya at nabayag mo't basitan nga da Hong Kong. May bayan tamutin nga gawit tapno agdadan na tayo manan. Mailiwa kaun ije anak ta. Wen, agdadan na tayo ngam apag-apaman laeng lakay. Nay, nati kayat mo asawan nenet. Makiasawan di anak ta, iso nga agawi dun. Agkalay sada kanon ka ni Alex, akaayan-ayat na. Kasta ay kat panawon meten atap no agsimpadan. Nabayag meten nga gayan ayat da. Kun adamot na talgay apagsapulan ni Alex. Unmot, adamot di bangkag na pagmulmulaan na itinatnatan. Saan mo't amaaw-awanan iti apet? Naku na maun, kahit kaano kanungay nga agawid ni Rona. Apaman nga agpaso ti kontrata na agawid ka naun. Kat ni Alex ti mangsukon kankwa na iji airport. May saak a domestic helper iji Hong Kong manang Emmy. May katlo ko man apa nagpirmak iti kontratak. No bilang agrenew akpay, ngam ingkadeng min ka ni Alex sa kaayan-ayat ko nga agkalay sa kamin. Saan mo't nagkadkad dagiti dadakkel ko, taada kami matan iti husto nga edad, kan adda matan pangrugyan mi, kalpasan ti kalay sami. Nakaawidak na rod iti pagilyan tayo. Kat kalpasan laeng ti sumagmamano alawas, apaman anaurnos mi kan ni Alex ti amin, nagkalaysa kamin manang. Wanda kayo, Rona. Alex. Daragsa ka pa nagkalay sayo, anak ko. Agyaman ak nanang. Agyaman kami, nanang. Tatang. Itatanalpasan ti kalay sayaw. Salud-sudak manunday tao. Talaga kadadi yung kayat ti agnaad dito'y balay. Huwag nga agpaiso, anak ko. Nalawa ba ito'y balay apagyanan tayaw? Agyaman ak iti jaya yo, nanang, tatang. Ngam, adamot na ipatakdar ko abalay apag naidan mi ka ni Rona. Wan nga rod, nanang. Tatang, kat asidagday ta iti bangkag ni Alex. May mayatap no mabantayan mi dagiti mula mi. Iso no iso ti kunayaw. Sa bagay, saan mo't ni adayo day jay dito'y balay. Kan may mayat no nakalasin kami, tatang. Nanang, tapno ammo mi noan niya dagiti kasapulan mi. Kastamot ti kayat ko mapasamak, tatang. Nanang, isasapay la ko tamaawatan da kami.
paana ko na di bangkag. Aganad ka dito'y balay Di ka o nagbambanog ng runakit ni, kabula namon. Uwan ka di nakpagdanagan. Kabaalak ti bagik. Kan narigrigat mo nakatugawak latan. Ang mga numarigatan at tunga ganak. Masapol masapa ang amin itama pan iti bangkag. Ta kitaan mi dagiti mabalinin aburasan nga ilako. Ang mga sumangpad di umay agangkat kadagiti maburas anat natin. Mabalin samot na aburasan dagiti daddo malakay. Wen, tapno maisambot iti napinta sa presyo. Kasapulan tati kwarta busbusin ta para iti panaganak mo. Masapol ang nakasaganan ti amin sakpay nga aganak ka. Makaamu ka pa'y langarod ta sa anak mo tan ang makasurot iti bangkag. Anya kalakit din aya. Siyak ka din di makaamo. Sana balit adam madagiti tangdanak nga agburas. Aganad ka nga rod, lakay. Nagsapa ka matan ngay malati, Rona, anak. Kanda dagita imot mo. Diyan natang apangramanan nyo. Taado tinayawid iji balay, tatang. Apay, nakala ko manon ni Alex itinatay. Wan tatang, imay jagang angkat idi kalman. Katadumot tinabati. Iso nga inyag kon aditoy. Ay, ayan ni nanang. Ay, aday jay likod ti balay. Aglablaba. Mapankalatan ni ayan na no kayat mo akasarita. Ang ginanaakman pa'y biit tatang. Asla maulawak nga minabigbigat. Anya? Ang mga nogsakit ka matrona. Tinasaya at aginanakapay ta ang mga noanyakit din day ta amarikrik na anak ka. Sige nga rod tatang. Kunak na nakaturog kan. Kumusta ti ipapan mo iti ayan ni kumparem? Ayos mat. Adutin na pagsaritaan mi. Kat interesado ako iti may saan ay bagana, Rona. Anya day ta? Si mangput nga min bayaw ni Pare Lito ang nagkapoy di New Zealand. Di asawa ti inaudi akabsat na? Wen. Kat nakunana nga ado kano ti bakanti ita iti pagtrabahuan na iti New Zealand. Kat, interesado ka itimbagana? Saan lang nga siya, Rona? Pati ni Pare Lito, interesado mo. Anya ti kayat mo hasawan? Kasla kayat kumuti agabrod bakit? Mayat ka no tagtrabaho iti New Zealand. Kasla na umaakmat niya minan niya dalang iti bangkag. Nang Rona kat dumakdakil ti pamilyata. Dandani mon ipas nga iti maikadwa nga anak ta. Sigurado ka iti dayta, Alex. Narigat tag trabaho iti adayo. Napadasak dayta iti kaaddak iti Hong Kong. Rona, bakit? Awan ti narigat basta kayat mo. Para dayto iti masakbayan ti pamilya tayo. Kasano nga rodon ti bangkag? Ilako talangan. Ti daduma paglakwan, isutara matag nga agapla iti New Zealand. Adakan ka no dayta ti kayat mo. Sa anak nga agbalin at tubang iti kayat mo. Total, imbagamat para iti pamilya tayo day nga aramidam. Wen, bakit? Tapno maipaayan kayo iti nasaya at panagbiag. Kaya't ko dumakil iti anak ta, anasaya at di biag tayo asang kapamilya. Asaan tayon amarigrigatan.
Naila ko nga rod ni Alex ti bangkag na. Kat ti daduma ang naglakwan na, isuti inusar na ang nag-apply anapan ijay New Zealand manang Emmy. Jack matan nagkadkad, taamok apara iti pamilyami. Iso at tinarigagayan ti asawak ti nag-abroad. Kaasi ti Diyos, nasaya at mat tinasarek at trabaho ti asawak. Kabayatan a dumakdakkel dagiti anak mi, makunak a nasaliwanwan matan ti panagbiag mi manang. Idi agad adalan iti elementarya dagiti anak mi, nariknak akasla adda nagbaliw iti asawak. Manmanumutan nga umawag kan agipatulod iti kwartami. Kayat na kano ti makaurnong adagos tapno makaawid matan dito Pilipinas. Gapo iti kasjay arason na, siya kun tinagaramid iti pamuspusan tapno saan kami amakamtod kadagiti anak ko. Impakadak nga rod kadagiti dadakkel ko nga agtrabaho ak, manang Emmy. Rona, impakadam ka din iti asawam nga agtrabaho ka. Sana na masapol, nanang. Diyak itulok a diyak maipaay ti kasapulan dagiti anak ko. Nagdakkel ti nagbaliwan ni Alex. Kasla diyak maaklon ti rason na, nga iso asaanan a masansan nga agipatulod iti kwartami, takayat na kano ti makaurnong adagos. Apay, iti dayjay akabayag na dayjay abroad, saan pa'y nga taan nakaurnong? Kat ti alawan sila ang matipat patulod na manipod iday. Diyak kayatan ti makisubangkan kwa na nanang. Diyak kaya takasla kami kakaasi kadagiti anak ko, nga agururay no kaano apatuludan na kami iti kwarta. Kasla saan gamin anak kapapati ti kasjay arason na anak ko. Talaga saan nanang? Kasla sa bali pa'y katindi sumsumrak iti panunot ko. Kat sapay ko mata nagbiddo taklaang. Ala, aramidem na anya ti ammom apagsayaatan yung agiina. Di mo pa kadanagan nagiti apo ka, tadi mi idabaybayan ka ni tatang yaw, kabayatan ng trabaho ka. Kan may sa, dadakkel damutan, Rona. Agyaman ak nanang, adan na sa pula ka trabaho. Amok ang makatulong da ito'y kada kami nga agiina. Hello? Alex? Naimbag tayo mawag ka? Anya din nadamag ko kanayon ka kanong awan di tabalay. Kanayon da ka kano ang makita na kapustura arumrumwar kat rabiin na agawid ka. Naimbag man, tada panawon mo anang damag iti dayta. Saan aya kayat mo ti makaurnong adagos ako nam? Isa man manukan nga agipatulod iti kwarta. Agtrab-trabaho akon Alex. Tapno ada pangalaak iti gastusak para kadagiti anak mo. Di ko namkit di. At dan kasinsin narak mo alalaki isa nakapustura ka tunggal pumanaw ka di tabalay. Siguro, at dan nasarakang alalaki iti ayan ti trabaho man niya. Walang kantis ka babae. Ne, awan ter aramidak adakas Alex. Agtrab-trabaho ak para kadagiti anak ta. Sika ti nagbaliw. Kadyak mo no sika ti adar aramidan na ang milagro di tayan mo. Iso nga agpudno kalaangan, Alex. Nasa isayatan asika ti pakaamwak iti kinapudno, ngam iti sabali a tao. Rona. Oh, apay adi ka makasungbat. Agpayso ti ibagbagak saan ka di? Sika ti adda sabali a babae na dita, iso adi mo ipulagid kanyak ti aramid mo. Sa anak at tanga, Alex, tapno jak maawatan ti aramidam kada kami. Sige, total. Sigamot lang tinangkarit kanya. Aklunan. At dan kakapbalay ko dito'y kat di mo namnamarin na sublian kapay. Anya?
Nagawan abain mo, Alex. Nakonsensya nga inaramid ti kasta kada kami kadagiti anak mo. Aramidan mo ti kahit mong aramidan. Awanan ti bibiyang kukan ka. Pinutod ng ti saritaan mi. Ti ahonan pa inalalaki. Kunakon ka nga sa baling aramidan na. Adda ka nun sa bali akadandan na ti awanan bain. Anya, puno ka diti imbagam, Rona. Wan tatang, saan ko kanon anamnamaan? Tadan ka dandan na babae iti ayan na pagilian. Kulakon ka, nga da sa baling aramidan di awanan bain nga asawam. Jaklan namnama maaramid na ti kastakan ka anak ko. Kadno nakasingsingpot idi adda dito'y pagilian tayaw. Singpat kita mat gayam ti duldog a lalaki. Kasano ngay gaibagam da ito'y kadagiti anak yaw. Makamo di tananang. Tinapatag. Naamu akong ti kinapudno. Tapno sa anak matakas latanga amang namnamalatan kan ko anak. Mala, bay amon anak ko. Makaamun ti Diyos kan ko anak. Di kaagdanag, tasaan da kayo abay-bayan. Pasensya kayong tatang. Nanang, diyak impagaro pa kasto'y ti pagbanagan ti pamilyak. Nagayatag gaya minisan nga umumno tao. Idaron mo anak ko, tapno pagawidan da dito Pilipinas. Sana nanang, ipamaisaglatan ti panahon ko kadagiti anak ko. Husto ti ko na ti anak mo, Ninit. Di mon pagsayangan iti panahon ti kasya kita ti tao. Makaamon ti Diyos kan kuana.